Паянхи ларура Михаил Игнатьев тӗрлӗрен массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче сарнӑ сӑмах-юмах пирки те асӑнчӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ эрнере республика Пуҫлӑхӗ пушарпа кӗрешекенсене ҫӑлав техники панӑ ҫӗрте хутшӑннӑччӗ. Хӑшӗ-пӗри вара ҫак пӗлтерӗшлӗ те пархатарлӑ пулӑма тӑрӑхласа темтепӗр шухӑшласа кӑларнӑ. Чӑваш Енри пушар хуралӗн тытӑмӗ ҫӗнӗ йышши техникӑпа пуянланнине халӗ ҫӗршывӗпех пӗлеҫҫӗ. Иртнӗ кӗҫнерникун Шупашкарта республика тӳремӗнче ҫӑлавҫӑсене вӗр-ҫӗнӗ автомобильсем тата ытти ятарлӑ техника пачӗҫ. Пурӗ 20 ытла. Комсомольски, Тӑвай, Куславкка районӗсенче тата Шупашкар хулинче пушарпа кӗрешекен чаҫсем ҫӗнӗ машинӑллӑ пулчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ хыпар пурне те килӗшмелле пек. Анчах хӑшӗ-пӗри ҫакна курмӑш пулса ырӑ пулӑмра та Михаил Игнатьева сивлемелли сӑлтав шыранӑ иккен. Вӗсен шучӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пушар хуралӗнче ӗҫлекенсене хисеплемест-мӗн. Усал утпа ҫӳрет тенӗн часах суя сӑмаха Мускаври телеканалсене те ҫитернӗ. Михаил Игнатьев паянхи ларура кунта пӗр чӗптӗм чӑнлӑх ҫуккине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Куҫкӗрет суяна сивлетӗп, ятарласа саракан пуш сӑмаха хирӗҫлетӗп, терӗ республика ертӳҫи. Ырӑ ӗҫе тикӗтпе сӗрме хӑтланакансем тата тепӗр япала та шутласа кӑларнӑ. Пушар хуралне панӑ техникӑна ҫӗршыв хыснинчи укҫа-тенкӗпе кӑна туяннӑ имӗш. Автомашина уҫҫисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пани те тӗрӗс мар иккен. Чӑннипе вара ҫӑлавҫӑсем валли техника туянма республика хыснинчен ҫулсеренех ҫӗршер миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Так, в области обеспечения пожарной безопасности. Иртнӗ 3 ҫулта республика бюджетӗнчен пушар хуралӗнче тӑрӑшакансен пурлӑх тытӑмне тӗпрен ҫӗнетме 337 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Автоцистернӑсем, ҫынсене ҫӑлмалли ятарлӑ картлашкасем, вӑрманти пушарсене сӳнтермелли техника пурӗ 69 единица туяннӑ. Ялсене пушарпа кӗрешме 33 автомашина панӑ. Михаил Игнатьев пушар хуралӗнче ӗҫлекенсен яваплӑ та йывӑр ӗҫне хӑй те пӗрре мар тӳссе курнӑ. Вӑл республикӑри синкерлӗ пулӑмсене сирекен комиссие ертсе пырать. Ҫӑлавҫӑсемпе пӗрле вӗренӳре кӑна мар, вӑрманти вут-ҫулӑма сӳнтернӗ ҫӗре те хутшӑннӑ. Пушар хуралӗнче ӗҫлекен паттӑрсене нумайӑшне ятран пӗлет. Спорт лапамӗнче час-часах тӗл пулаҫҫӗ вӗсем. Юлташла хутшӑнусене ӗҫре те, канура та ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗпе чӑнах та мухтанмалӑх пур. Ку енӗпе республика ҫӗршыври чи лайӑх 10 регион йышне кӗрет. Паянхи ларура Михаил Игнатьев пушар хуралӗнче кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр, тепӗр чухне пурнӑҫне шеллемесӗр тӑрӑшакансене малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрасса пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.